tulnud, kas te olete kenasti soojalt riides, näete päikese võlusime välja, aga tuul on endiselt. See paik nüüd, kus me sattusime, see on maa, mis tõuseb merest. Ja võtlesin siia sõites, et missugune see maa siis on. Et tegelikult on ta päris karm, aga samas ka väga ilus. Tagasi. Siis teine asi, mis siia vandi selleks kujunduseks, on need toredad linnupeed. Ja väiksele lastele me rääkime, et kõlake nad kaulavad päev. Et kui me nüüd neid tasakene liigutame, siis on see, et kui me nüüd kaulavad päev. Et terves maailmas ei ole mitte kedagi teist sellist, kui sina või minu. Et on küll sarnaseid inimesi, aga täpselt sellist ei ole. Kujutage ette, terves maailmas olen mina ainult selline. Aga ta ütles ka seda, et mitte keegi pole kellestki parem ja mitte keegi pole halvem. Jutub ka nii, meri pidu peab siin, naine loksudes on maalelöö. Mist on siis Inglismaa rahvuskinnuga? Mis on? Punavind, jah. Kuigi tal rind väga punane ei ole, pigem võiks nimetada orantsiks seda iga ka. Ja võt see augud, kes siin nüüd näeb vasakul parema, need ongi nahkirde veidi süvedatud käigud, kus nad otsivad enda siis koha, kus siis mõnuselt jääb.